Negando que mi maltrecho corazón siquiera dejara un resquicio para que pudieras entrar. Ciego, mudo y sordo, me desatendí de tu presencia. Malgastaba dones que me has dado. Y en vez de volver anchurosa mi casa, mi ingratitud, cual zarro maligno, la angostaba y la hacía indigna de ti. Pero Señor, tu terquedad me ha vencido, tu persistencia amorosa me ha conquistado, que pronto olvida las ofensas. A tanto pecado mío opones tu infinita misericordia, a tanta indiferencia como un fuego vivificante me infundes la alegría de tu perdón. Gracias, Señor. Gracias por hacerme sentir tu predilección. Gracias por animarme a derrotar el pecado. Me conoces limitado y ya estás confiando en mí. Me conoces inconstante y crees en mis propósitos. Me conoces soberbio y con humildad me vas guiando. Gracias, gracias por la gracia recibida, Señor. Título del poema: Ciego, mudo y sordo. Y la voz de su autor, Carlos Alberto Guamán Arellano, de Piura, Perú, para todo el mundo.